Раҫҫейре чи анлӑ сарӑлнӑ хушаматсене шырама пуҫласан малтанхи йӗркере Иванов, Смирнов, Кузнецов тухса тӑраҫҫӗ. Шупашкарта пурӑнакан Александр Иванов патне ҫав ятпа хушаматпах Тюмень облаҫӗнче пурӑнакан арҫыншӑн 2017-мӗш ҫултанпа тӗрлӗ квитанцисем килме пуҫланӑ. Вӑл вара вӗсем тӑрӑх типтерлӗн укҫа тӳлесе пынӑ. Тӗрӗслӗх 3 ҫултан кӑна тӑрӑ шыв ҫине тухнӑ. 1926 ҫултанпа Чӑваш Енре Иванов Александр Сергеевич ятлӑ 143 ҫынна шута илнӗ. Шупашкарта пурӑнакан 32 ҫулхи арҫын Ҫӗпӗрте тӗпленнӗ ҫыншӑн тӳлемелле тесе ҫине-ҫинех квитанцисем килме пуҫланӑ. Чи малтанах ку пӑтӑрмаха вӑл медицина страхлавӗн полисне илнӗ чухне асӑрханӑ. Ҫуралнӑ кун ячӗсем йӑлтах пӗр пек вӗсен. 1988 ҫулхи ака уйӑхӗн 16-мӗшӗнче ҫут тӗнчене килнӗ иккӗшӗ те. Тепӗр икӗ ҫултан автомобиль сутнӑ чухне пысӑк чӑрмав сиксе тухнӑ. Патшалӑх ҫӑмӑллӑхӗсемпе тивӗҫтерекен порталта ентешӗмӗрӗн ячӗ, хушамачӗсӗр пуҫне ытти хыпарсем йӑлтах арпашӑнса пӗтнӗ. Ҫамрӑксене пулӑшмалли государствӑран программӑпа тӑраттӑмӑрччӗ. Вӑл самантра ӗнтӗ администрацинче звонить туса пӗлтерчӗҫ. Пирӗн ҫинчен те 15 квадратлӑ площадь тупӑннӑ тесе Тюмень облаҫӗнче. Ҫав япалашӑн ӗнтӗ пире черетрен кӑларса яма пултаратчӗҫ. 3 ҫулта Тюменьре пурӑнакан Александр Ивановӑн парӑмӗсем 30 пин тенкӗрен те иртнӗ. Чӑваш Енре кун кунлаканни патне вара тӳлев хучӗсем килме пӑрахман. СНИЛС, паспорт, ИНН номерӗсем расна пулин те документсемпе пӑтӑрмахсем сиксе тухнӑ. Вӑл тӳрех банка кайса унӑн укҫине йӑнӑшпа илсе кайнӑ тесе ҫӑхав ҫырнӑ. Суд приставӗсенчен те пулӑшу ыйтнӑ, анчах лав вырӑнтан тапранман. Судебный пристава ИНН, СНИЛС, паспорт кӑтартса парсан сирӗнтен пӗтӗм запретсене хываҫҫӗ. Если укҫа-тенкӗ шыраса илнӗ пулсан, каялла куҫарса парӗҫ. Ҫулталӑкра республикӑри суд приставӗсем ҫавнашкал 2-3 тӗслӗхе шута илеҫҫӗ. Ун пек чухне тавӑҫ ҫырса суда кайма сӗнеҫҫӗ юристсем. 2021 ҫулччен ҫаплах тӑсӑлса пырать. Малашлӑхра мӗн кӑтартассине эп хам енчен пӗлместӗп те. Ӗҫлеме официально инженером пулса ӗҫлесессӗн те ӗнтӗ пенсионное отчисленисем те куҫаҫҫӗ-ҫке. Налогсем те тӳлетпӗр. Енчен те кун пек пӑтӑрмах пулса тухнипе малашлӑхра манӑн даннисем, манӑн отчисленисем ку Тюменьти ҫын даннисемпе пӑтӑршӑнса кайса тем те кӑтартма пултарӗ. Александр Сергеевич Иванов ҫеҫ лекмен кунашкал лару-тӑрӑва, Екатерина. Чӑнах та чылай чухне тепӗр ҫыншӑн кредит, штраф, ытти парӑма тӳлеме тивет. Ҫавӑнпа та ҫынсен персональнӑй даннӑйӗсене йӑнӑш идентификацилени хальхи вӑхӑтра вӑл ҫав тери ҫивӗч ыйту пирӗн Раҫҫей Федерацийӗнче. Ячӗ, хушамачӗ, ашшӗ ячӗ пӗр пек ҫынсен пирӗн Раҫҫейре вӗсем чӑнахах та нумай. Вӗсене тӗрӗс уйӑракан тытӑм хальхи вӑхӑтра ҫук-ха пирӗн. Ҫав тӗллевпех 2018 ҫулта Раҫҫей Федерацийӗн саккунӗпе килӗшӳллӗн судра пӑхса тухакан хутсене ҫынна тӗрӗс палӑртма май паракан документсен шутне ӳстернӗ. Анчах та 2022 ҫулхи кӑрлач уйӑхӗччен унта СНИЛС, ИНН хучӗсемпе усӑ курма чарнӑ. Эппин, ку саккун туллин вӑя кӗреймен. Ют ҫын парӑмӗсене тӳлес мар тесен пӗр пек хушаматлӑ ятлӑ ҫынсен тӳрех суд приставӗсен ҫӗнӗ хушӑмӗпе усӑ курма пулать. Суд приставӗсен ку енӗпе яланах ӗҫлекен хӗрӳ лини те пур. Александр Иванов та Тюменьри суд приставӗсем патне шӑнкӑравласа хӑйӗн малашнехи пурнӑҫне ҫӑмӑллатасшӑн. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Екатерина Шеверова, Георгий Кривошеин, Дмитрий Салманов, Андрей Шоклев.